Salve, salve família, aquele que mano Punga MC, pica dos pica, não sabe qual é, não sabe na bule, dentro da obra da cati cati. Se manhã sabe, se manhã sabe, tranca folha também é a obra. Está muito contente com tranca folha, tranca folha. É sim, mano, vida é assim, cara moleza não, é Patrícia. Não terra que não, pô, a mulher que está casada não comer na França, e tem que dar trabalho também, porra. Mas, brincadeira à parte, mas, tranca-se na brincadeira, sem meu marketing. E tem esse novo música para lança, novo trabalho, intitulado. Já esqueci o nome, mano. Mano, e já esqueci o nome. Rachas Papaya. Então, tranca já que é Rachas Papaya. Rachas Papaya dentro da obra. Que é para eu fazer? Você não tem nunca família. Me só fazer para de pedra, tranquilo, na paz, só 4 horas larga. Então, para muito alguém hoje, para mim que sou filho que não está fazendo não, para mim que está na brincadeira não, para mim está trabalha. Não está hustle para outro lado, mas não está trabalho, família. Nós pensamos alguém está na brincadeira aqui. Então, e nós mano tranca. Se é uma obra, já contente com ele, para morrer. Para morrer começa a trabalhar, então é uma música e a casa está muito panhel não. Tranca tem um ano que lança um nite no mercado, um nite. Um nite, um ano que lança um nite no mercado. Bom, você tá sustenta, minha mano. Ah, falei. Que show 4, 2, 3 lá que você te pega. O momento apoiava o tio, gosto que você apoiou o mapa, mas também eu gosto de apoiar. Eu gosto também de chatear com o Eu vou com o prego. Eu esqueço de apoiar. Na prego ainda está apoiando o prego sempre trago entrevista. Eu um artista que sempre dá moral também, não esqueci, nunca põe, sempre dá moral. Mas tranca folha, go! Cata apoia não. Toma, família, brincadeira à parte, brincadeira à parte, pode ser realidade para morrer. Ultimamente, música que tem estado, que dá para tranca folha, que só para tranca folha, para muito alguém. E música cada vez mais, crioulo já esperta, crioulo se cansar de trabalhar na Europa ali, injuriar com o patrão. Você nem, já que terá passado para pagar show 20 euros, 30 euros para hoje. Você entende um custo? Então, você que rapaz tá foi, a maioria parte artista que a verdade estava obra. Vou na quarentena muito direto para obra. E tina só também. Tranca folha primeiro não. Nem que tá ser segundo, nem que tá ser terceiro. Oh shit. Então, mas tranca, me gosto sempre com orgulho de bobo. Como é? Vou querer chegar raiz morre. Eu vou à pintura, vou pintura que era boa. Já vou voltar para pintura, obra. Esse próprio, olha, mas tem família que tem que te esperar para passar uma mulher de guta para comida. Europa e a mulher que te espera para não. É Patrícia, é Patrícia para morrer. Bota aí a Maria para tranca folha. Quer dizer, uma que está ali, ele. A torna pintura, a torna foi para pedra. Que ele está na pintura onde onde ali, você entende um coisa. Mas nós assim, não está hustle, pundi que dá. Não vem a roupa, não vem não vem nem trabalha, não vem nem furta. Sem fugir de tranca folha. Mas, tranca folha, se não consigo, não vai obra, não trabalha direito e quem não gasta dinheiro, investe na música. Brincadeira à parte, família. Não se brinca mais. Tranca folha se na marketing, que ele é apenas o marketing. Tranca folha não tem certeza, mas que está na obra. Para tranca folha, se é muito basofo, muito gordo demais para estar na obra. Alguém que está na obra está magro, isso é uma questão ali. Então, e está complicado, mas que esse marketing ele tem estado a pega tchau. É me tranca folha, é melhor boa obra, mesmo você na França, na país de oportunidade, na país de trabalho. Vou trabalhar até pego 2 mil euros, 3 mil euros. Tá de novo, você entende? É que é carinha de um show. Um show tá pego 2 mil euros, 3 mil euros. Descansar, só canta, só você da cansa. Sem cansa a cadeira, tem cadeira cansar. Só carrega pedra. Dá de tá, dá de ser um sali. Dá de 12 tantos ali que acorda que trabalha. Pensar outro com família, gosto que mesmo ali. Para mim trabalha, mas que ali tudo casa tudo rachado. Pode ter custa. Mas aqui não está sendo, não está sendo basof. Então, tranca folha faz mais um marketing. Bom, tranca folha é rei de marketing. Homem que faz marketing com sim mulher, mas é por corno. Gosto de bem que faz marketing para obra, para hoje esse fãs ter atenção. Tranca folha está carente de fama, mas está carente mesmo. Tranca folha caciromo. A boa fama. Buta pai com trabalho, se não apanhar fama com trabalho. Vou você ali, budava remédio de corno. Vou você tem que te lançar um som remédio de obra. Remédio de obra. Pouca obra. Bu ten ki ta ranja remedi pa kaba obra nha mano. Bu ten ki ranja remedi pa kaba obra. Si bu ka ranja remedi ya mulher ta bu ten ki obra nha mano. Si bu ka ranja remedi di obra N ten serteza ma bu sta fudidu. Serteza mesmu. Tranka fulha ten ki ta ranja remedi di obra realmenti. Si ka ranja remedi di obra tranka fulha i pregu pregu ranja remedi di garaji pa ka garaji mas. Ta ntende? Gosi MC Tranka Fulha realmenti ten ki ta ranja remedi di obra pa kaba obra mas. Kela na nha opinion. Se ka kre go, go e ten ki ta da otu expedienti pamodi e ka ta da. Nada kontra, mi ta trabadja na obra. Se ba obra é bon opson, trabadja é bon opson. Si múzika ka sa ta da, palku ka sa ta da, e pega na si rolu ku si baldi e trisa dja. Ba ta pinta kasa dentu Fransa la, dos dia bu sa ta bu ta bisti Gucci mo rapaz di Fransa. Gomadu, é si nha mano. Bo bo tanbe si ka sta da pa no trabadja, é ka pa no furta no. E realmenti é ka so el. Ten monti artista na mundu ki foi riku, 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 txeu fama, txeu susesu, ki volta pa pobreza. Pamodi alvês ka ta da no, alvês múzika, alvês artis é traisueru, fama é ka pa sénpri no. Sô ki monti algen ta pensa ma fama é ma fama é pa sénpri, ma fama é pasajeru. Un monti sa ta ganha dinheru, nhos invisti, nhos kunpra kaza, nhos kunpra karu, nhos kunpra nhos kunpra imóvel pa li pa la. Pamodi os dia múzika pode ka da, artis pode ka da. Nton, sa ta ntende un kusa? Ami N sta li, YouTube ta da, ma YouTube ka ta da. Nu sta li ta trabadja simé, ô nos nu sta di Europa, téra ka di nos, nu ta paga renda karu ka baratu. Nu ta kre bisti, nu ta kre kume, nu ta kre bisti bazofu, nu ta kre leba alguns pikena pa pasia. Ó, se kome ki é? Isso não, isso, isso não é brincadeira não, meu. Si nu kre brinka, nu ta ba parki, lega parki. É pa trabadja, bu ten. Bu sa ntende kuza? Pregu, pregu é fla tranka, trabadja bu ten. Mas, tudu kuza, tranka fulha, bu sa faze bon marketing. Kontinua ta faze bu marketing, kontinua ta faze bu senas, kontinua ta faze bus kuzas kria bu nobidadi. Pamodi kel-la ki ta sustenta-u faze, mano. Se pa bu pon bu faze tudu kel ki ta da. Basta bu ka sta maxuka ningen, bu ka sta roba ningen. Faze bu marketing, nha mano. Sa ntende kuza? Bo mi já já N sa ben konta kumesa ku nha marketing fudidu. Te ki munti algen ta larga kanta. Pamodi N sa ben ku marketing ben kaba kos. Sa ntende un kuza? Primeru ta kumesa pa mi si dranga fulha. Dja perde fama, dja perde grana. Uniku kuza ki restou é pa ba obra nha mano. Sem perdon nha mano. E si é pa trabadja kes omi ki sta da sa ka xula. Mudjer nhos kori kos di kaza moka pa ba trabadja. Es sta bon di dipende di mudjer. Ah xulus di sa se ke. Rapaz, sa brinkadera rapaz, ka xeita ku mi no. MC tranka fulha, gosi nos é di mesmu timi. Vida di MC ka sta ta da mas, é panki, ka ta repanki ki ta ba obra, fika so panki pa ba obra. Pede esa insularia ki es ta nel, djobe. Ka tudu é panki ta ba obra. Nhos para nhos tudu. Nhos pensa ma múzika di nhos sta ta da mas, nhos ten ki ta fika mo prego, ta lansa so hit, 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 hit. Úniku MCs ki sta ta faze show é Prego é kondizê. Ka ta rola kondizê ta bai pamodi kondizê ka ten talentu tanbe nau nha mano. É verdadi pa fla. A kondizê tanbe talentu zeru. Mo tranka fulha rapaz la se ka pamodi go. Es gostadu del go. E kondizê se ka bo ta faze barulhu rapaz ka kondizê. Ta fokadu. Se ka bo ta faze barulhu rapaz ka bo ta meio baba nha mano. Pa kanta nha mano zeru. Mi ki fla. A kondizê na flow. Úniku MC ki ten flow é prego. Ma tanbe se da moleza tanbe el dja bai. É si, pamo kel dia la su ka invisti ka ten futuru mano. Bo é Jorge Neto, bom pa caralho, bom dimas. Oia li, é ganha dinheiro del so na denti moku. Kantu ki fama kaba, kantu ki kuza maria, da u ki da. Nton, vida di artista é fásil, é fixi, é txeu pikenas, é txeu boda, bu ta pega minis avontadi, bu ta kume, bu ta bebe na vip, bu ta pensa bo ki é donu di mundu. Oh, brinka ku isu. Ó ki bagulhu perta, xapa ta skenta, dja mo ki nu sta li, nu sta dentu di obra. Brrrr pa! Tranka stasionadu, tranka stasionadu, tranka stasionadu di no se ke, kó karega ta loxa ku paku ku djer, bu ben da mo tranka stasionadu. Ratxa-s papaia. Ki papaia ku sa ratxa? Ki papaia ku sa ta ratxa? Hã? Papaia gosi le po ah, bara paredi mo mi li. Mi é barador tanbe. Bo Família, N sta uma kansadu, N sta ta divirti ku nhos li. Patron ka sta li, mi sta li mi sô. Dja N ka fai trabadju li, N sta ta spera óra pila pa N ba trena. Ten txi dja N ka ba jináziu dretu. Nton, sabes kome ki é? MC Tranka Fulha gosi li dja diklara pa família diskulpa-l ma gosi mi el é ex-tranka na beat pamodi gosi dja asumi si nomi Nádio. Gosi papel di Tranka Fulha dja bai, gosi é Nádio Pintor. É isso família. Nton, nhos ta fika pa li kel un brevi vídeo. N konsegi ntra Tranka Fulha. Tranka Fulha, apesar di tudu, bu foi un grandi artista, bu foi un grandi nomi di múzika di Kabu Verdi. Kes pokus ténpu ki ten stadu ta faze susésu, txeu barulhu, bu ganha txeu dinheru. N ka sabe undi ki dinheru, se ku faze ku dinheru, si invisti ku invisti N ka sabe, si kunpra karu ku prédiu N ka sabe. Bu sta intende un kuza? Dja nu sta pa li família. Nu ta fika pa li pa xefi abensoa i ta ngansa-m kabésa, ya.